Maray na pag-aaga po liwat sa satuya po mga kadistrito, sa Siyudad Canaga, Banwaan kan Calabanga, Bumbon, Magaraw, Kanaaman, Kamaligan, and of course Pili, Asin, Ocampo. Balik po kita sa satuyang programang Urulay Distrito. Asin sa aldaw na ini, satuya pong babalikan, tutukaron si mga pangyayari sa mga nakaaging aldaw, mga nakaaging duwang simana. Inot po ang manunungod sa mga pagtabang niyato sa lado kan edukasyon, lalong-lalo na ta nagpuon na opening of classes kan June 8, and tama-tama kan aldaw na ito, duwang gayong bagong school building digdi sa Siyudad Canaga, duman sa 2 sa 7 bagong eskwelahan na satuya pong naibugtak, na-establisar kan panahon na kita po alkalde kan Siyudad Canaga. Naimbitaran po kita ni Mayor Leni Robredo sa ginibong blessing and turnover. Inot kan 2-story, 6 classroom building para sa Mabulo National High School, asin pandua sa kaparehong aldaw kan June 8, 2026. Ito man na 2-story, 6 classroom building para sa Salonggigi National High School. Maugma po ang okasyon na ito, ang aldaw na ito ninhuli sa opening of classes, nagkaigwan in blessing asin turnover man kan nasabing bagong duwang school buildings para sa mga estudyante sa duwang bagong eskwelahan digdi po sa Siyudad Canaga. And matapos po kayan na aldaw na yan, the following day, nagpasiring po kita sa San Jose National High School sa Banwaan po kan Pili, kung saan pig turnover taman after the blessing of a 3-story 9 classroom building. Ini po pati pambihira ta primero sa istorya sa Banwaan po kan Pili na ang sarong school building solar powered, solar powered, I mean. Si pangangaipo sa kuryente sa gabos ng mga classrooms masisimbagan ka itong solar power that is being generated through the solar panels, the electrical connections, and the batteries. Igwa pong 4 gayong baterya na ikaag, and ang sabi ta po nga ni pwedeng mag-supply din pangangaipo sa kuryente, sa refrigerator, and even siguro some classrooms including faculty rooms kung igwa duman na nangangaipon ng kuryente, pwedeng maging air condition si room. So ayo sa Banwaan po kan Pili po yan sa San Jose National High School. Asin pigdoonan ta po an siyempre ang mensahe na importante ang edukasyon. Ini po ang sa tuyang kumbaga pantabla sa kapagtiusan na namamatian kan kadaklan. Iyo po ini si kumbaga nagiging liyabi tanganing makaawas sa kapagtiusan, and sana itong mga bagong facilities like new school buildings makatabang sa pagkanood habang nagkaklase an sa tuya pong mga kaakian. May mga masurunod pa na mga school buildings na sa tuya pong papabindisyonan asin ito turnover. May mga masurunod pa na mga school buildings na pupunan ang construction sa manlain-lain na eskwelahan sa mga Banwaan sa laog kan Tercer Distrito kan Camarines Sur. Kaya abangan po ining mga bagong school buildings, bagong classrooms na ini. So ay pa po ini duman sa programa kan Gobyerno Nasional, itong inaapod na Classroom Acceleration Program
na kung saan kadardakula si budget na nakatagama o naitagama kan Kongreso para po sa programang ini. Igwa po kayan na mga na budget na nagmamanihar po ang Department of Education. Ang construction will be coordinated with the city mayors, with the provincial governors. As in sa pagkakaaram ko, nagpuo na po si bidding sa Department of Education, and within the next few months, mapo na po si construction. So, si kakulangan kan classroom, kakulangan in mga school buildings, sa hiling ko masisimbagan na po ini within the next 2 years. And kasabay man po kayan si pagdulok po sa satuya kan mga principal, kan mga presidente, kan school parents and teachers association para sa ibang facilities like covered court, evacuation center within their schools, gym na pwedeng magamit. Pagkaya po kan sa tuyang opisina, nagsasabi po kita na maitatao-ta po yan. Pag ang kahagadan dapat na idulok sa alkalde, sinasabi naman po na dapat idulok po yan sa alkalde. So, ayan. Sinot na tema, kan sa tuyang Urulay Distrito, iyo po ang manunungod sa edukasyon. Pandua, ining patungkol sa dredging. Ang gobyerno nasyonal igwang inaapod na Oplan kontra baha. Alagad na taranta po na igwa lang mga magkakapira na lugar na natatawanan nin pansin. Siguro dahil sa kakulangan nin dredging tools, nin equipment, asin yan pig susubli kadalasan sa Department of Public Works and Highways. Digdi po sa Bicol Region, for instance, bibihira po ang LGU na igwang dredging equipment. Ninhuli po sa siring na sitwasyon, kung magigirumduman po si pinakahuring privilege speech kan sa idong lingkod patungkol sa sustainable mitigation program. Oplan kontra baha, pero ang kahaputan, papaano itong mga ibang mga munisipyo, ibang mga syudad na mayong kakayahan o dahil nakakasubli, as in mayong sa diring mga dredging tools. Sinabi ta po, ipinakiulay ta po sa Kongreso, pinapakiulay ta po sa executive branch na magtagaman insuway na budget o kaya at the very least ibali sa menu kan Department of Budget and Management sa irarom kan Local Government Support Fund, ibali sa menu itong dredging tools. Kapag nakabali po ito, gustong sabihon, pwede nang i-access ito kan mga LGUs, i-access kan mga munisipyo para mag-request nin budget, pambakal, nin amphibious excavator, and other dredging tools. So yan po ang piglalakawta sa gobyerno nasyonal. Alagad suway po kayan, si ginigibutan na po ngunyan, may mga nakiulay po sa tuya ng mga LGUs, barangay man po yan o kaya munisipyo, natabangan sinda, as in sinuportahan taman po, ipinakiulay ta sa Department of Public Works and Highways na pasublion po nin amphibious excavator. Ang saro po kayan, iyo an Barangay Suwa, Kamaligan. Duman po sa inaapod na Binaco Creek, kung saan duwang simana na po ang ongoing dredging kan Binaco Creek. Nanutaran ta po kan sa tuyang pagbisita kan Sarong Aldaw na anrarom kan dalnak halos 2 metro. 2 metro po ang rarom kan dalnak.
Kanday pa po nagpupuon si pag dredge si tubig na inaasahan na nagbubulos duman sa Binaco Creek. Halos dain na po nakakabuelo duman. Pag may nagbulos na tubig, luwas-tulos, nag-aapaw po tulos, papunta sa mga harong. O kaya man, pag nagbaha po, pag makusog ang uran sa lugar, rimate, baha. Ang katuyuhan po kan dredging duman sa Binaco Creek. Iyon na maibalik si dating rarom kan creek na halos 2 meters. 2 meters. As in, buhayon ang Binaco Creek sa dating katuyuhan, kunta ano ta ginibo po yang Binaco Creek. By the way, ang Binaco Creek, man-made po yan. DPWH po sinagpatrabaho kayan sometimes around 30 years ago. Pero after around 10 years, yun na po ito. Pano na siya. Gusto sabihin, ang dalnak dyan sa Binaco Creek, halos 20 taon na po yan. 20 taon ng siring. As in, nagpapasalamat po kita kay Kagawad Mike Ingero. Siya po si nagtulod po, nakiulay sa satuyang opisina, nakiulay sa Department of Public Works and Highways, napasublion nin amphibious excavator. Ang naiiling po nindo sa screen, iyon na po yan si Sinubli, as in iyon na po yan si nangyayaring dredging dyan po sa Binaco Creek sa Barangay Suwa, Kamaligan. Once matapos po yan, sa hiling ko, madonar pa po yan nin madorar. Nin around 1 month, mga 4 weeks pa po yan. Halaba po yan 1.7 kilometers and 4 meters ang lakbang po kayan. And then of course, si Rarom na sinabi ta, around 2 meters. Si Dalnak na pighahali, ikinakaag po sa gilid and inisisarotang nanutaran niya ko in around 2 years time, balik na naman yan sa dati, 2 or 3 years time. Kaya inilista na po sa magiging mga requesta para sa mga masunod na budget year itong pagkaag nin wall, concrete wall sa Binaco Creek. Kaya lang, sa indong lingkod po, gabos na mga congressman, haloy nang nahagadan kan listahan kan mga projects sa indang kanya-kanyang distrito. Pigprangka ko po, si Kagawad Mike Ingero, ang sabi ko sa iya, kung maibabali taman ini, 2028 na. Dahil na kakayanon sa 2027 dahil na-submit na si yaon sa listahan. Unless igwado man dahil mag-qualify, pwede tang ibali po ini. Ayan. So, yan po para sa Barangay Suwa, Kamaligan. Pero matapos na po mag-post, may mga iba man na barangay, ibang mga LGUs na nagpaabot kan sa indang concern. Although nainot na po si Banwaan kan Bumbon, si Banwaan po kan Kalabanga, may mga creek po duman na silted na pano-pano na mga nakapila po sinda. So yan ang punto ko po. Kadakul, aram kan mga local chief executive, whether it be the mayor o kaya the punong barangay na may kaipuhan na gibuhon sa indang kanya-kanyang mga waterways, mga creeks. Tanganing malinigan po yan. Dapat pag nag-uuran, lalot kung makusog, buwelo si pagdaloy kan tubig sa mga waterways, sa mga estero, sa mga creeks. Tanganing maiwasan po si pagbaha. Makakatabang ng gayo si pag-desilt kan mga nabanggitan. So ipapadagos na po si satuyang
pakikipag-ulay sa liderato kan House and of course sa lado kan Executive Branch tanganing maibali sa menu sa listahan kan mga pwedeng i-request and dredging tools o kaya magtagama din suway na budget para sa pag-asigurar na malinig mayong obstruction ang mga waterways. Okay. So, panduwa na po sa tuyang listahan. Si Pantulo, itong manunungod sa water supply project, nababarita po baga, itong papaabuton na El Nino, ngunyan pa lang po ngani. Ngunyan pa lang ngani, nababaritaan. As in, ang classification kay ini, super El Nino. Sinasabi na mas lalong mamamatian si mandatang epekto kay ini mga last quarter of the year. Although earlier nabanggit ko na ngunyan garo iyo na namamatian ta na. So how much more later on? Kaya dapat na paghandaan si problema sa kakulangan nin tubig, lalong-lalo na itong tubig inumon. Nasabi ta na po ini nasa irarom ka 2026 annual budget General Appropriations Act, may naitagama po kita 92.5 million para sa water supply project involving the Calabanga Water District. Tasinda kaya si may authority within their territorial jurisdiction ito magiging source kan tubig, Maslog Spring. Ang totoo kayan, bako lang po yan, Maslog Spring, igwa pang ibang mga bukal within the barangay of Harubay sa Banwaan po kan Calabanga. Nagpapasalamat po kita sa LGU Calabanga sa paagi po ni Mayor Philip Dumalasa as in ni Vice Mayor Divilla, si Riman at mga miyembro kan Sangguniang Bayan na ipaabot na po sa kuya si informasyon na nagtugot na, nagpasar na nin resolution ang Sangguniang Bayan na itinutugot o kaya dahil nagkukontra na gamiton bilang source nin tubig ang Maslog Spring. Of course, with the condition na ang priority si Banwaan po kan Calabanga. Iyon man po talaga. Pero kita po kaya nahihiling ta na sobra-sobra po ang makukuang tubig dyan po sa Maslog Spring as in sa iba pang mga bukal dyan po sa Harubay. Ma-augment po kayan si kakulangan nin tubig inumon sa coverage area kan Metro Naga Water District, including of course Naga City, Magarao, Kanaman, as well as Kamaligan. Makakadamay pa po kayan ang Banwaan kan Gainsa. And of course si Bumbon Water District, may magiging suway man po yan na urulay with Calabanga Water District. Naabala dahil ito pong SAA, Sub-Allotment Advice. Dahil po tulos na iluwas kan Department of Budget and Management. Sa kabus po yan na proyekto sa bilog na Pilipinas. Nagpuon lang po magpaluwas nin SAA kan first week of May. Ining taon na ini. Gustong sabihin na abala kita by around 5 months. 5 months. And dahil pa nakukumpleto si pag-abot kay itong sub-allotment advice. Dahil po kaya pwedeng mag-bidding, dahil pwedeng po nan ang procurement process, dahil pwedeng po nan ang patrabaho, ang implementation, kan ano man na proyekto, kung mayong budget. As in, ang magpapatunay na igwang budget, ito pong sub-allotment advice. O kaya, Saro, kung mismong from DBM duman sa implementing agency. Ang nangyari po, from DBM to Central Office kan Department of Public Works and Highways. Pag-abot sa DPWH Central Office, iyon man si ma-issue. So, yan. Ini pong SAA para sa water supply project para sa kaaraman po kan gabos.
hinahalata pa po yan. Pero we were assured by the Office of Secretary Vince Dizon, ang direktang kaulay ta po iyo si Yusek Conte, nakaulay ta naman po si Yusek Bernabe na tabangan kita na maipaluwas na itong SAA and pasabihan na po ninda si Finance Office na asikaso na asin baba na po sa tuya. For the meantime, almost all of the requirements para mapunan si proseso na comply na po kan Calabanga Water District except for one na piglalakaw naman and tinawang kitang asigurasyon na within this coming week inaasahan ta po na magluwas na. So after kayan and pag nag-abot po si SAA, automatic bidding na po yan. And ang tugon ta po kay District Engineer, ang tugon ta kay GM John Tolentino kan Calabanga Water District, siguraduhon na marahayan patrabaho. Kumbaga saro ini sa pwede tang apodo na flagship project ta, kasimbagan sa pangangaipo kan mga namamanuaan, lalong-lalo na sa laog kan Tercer Distrito kan Camarines Sur. Si pangangaipo kakulangan sa supply nin tubig inuman. So, iyo po yan ang update. Halata-laton ta po, si GM John Tolentino nga ni, gusto nang mag-groundbreaking. May itinaon na sa kuyang schedule, July 10. Kaya lang niya ako, garo alangan na mag-groundbreaking kita, na dahil pa na ibibid si project. Pero ngaya, ready na po ngaya kami, Congressman. So, gabos po kita, nagmamauot na sana mapunan na po ini, asin piglalakaw ta po. And si panguring topic ta po ngunyan sa tatuyang Urulay Distrito, sinangyaring public scooping kan June 15, Lunes, duman po mismo sa Fuerte Sports Complex sa Capitol Grounds. Bago po mangyari si public scooping, nagdesisyon na po ako na magduman. Mag-attender. Public scooping gayo. Public consultation ang gustong sabihon. Kabali man po ako sa publiko, pero apoy ra po kayan. Nagdulo po sa tuya si mga apektadong parauma sa Kadlan, sa Gurong, asin San Jose. Bilang representante po ninda, bilang representante po kan distrito, obligasyon ko na magpasiring. And dawa na po nga ni, may sabi sa kuya, "Di ka na yan magjanta. Kampo nga yan kang kalaban." Para po sa kuya, pag urulay serbisyo publiko, mayong kalaban. Bahala man si nag-iisip po kayan. So, nagpasiring po kita and si mga apektadong pamilya, yaraon, nag-attender. Igwaman mga day apektado, yaraon duman, pinangakuan po daan, intupad, nag-release na po daan. Of course, may mga nahiling kita duman, mga dancers da ito sa Kamsor. Mga V-dancers. And si representante po kan proponent. Kaya lang nagulat po kita inibase man lang po ini sa presentation kan Kapitolyo. Nahiling ta po duman. Si piga apply na daga 214 hectares. Nagirumduman ko na ang pig-expropriate ang kinuha sa mga farmer beneficiaries 200 hectares. So gustong sabihin, igwang 14 hektarya na dati ng pagsasadiri kan Kapitolyo na idinagdag duman sa 200. Okay. Ang hapot, ano ang pagkakagamitan
kaitong 214 hectares. May sarong dokumento po ang Kapitolyo sa paagi kaitong presentation. As in, may hiling po yan sa atyan siguro ipasa ko sa Indocilink. May hiling duman si kabilugan kan presentation. May sarong portion duman sinasabi silistahan kan pagkakagamitan gigibuhon duman sa 214 hectares. Nagulat po ako inihali po mismo sa Sainda. 54 hectares golf course. Golf course. Igwa pa 134 hectares for future development. Mayong nakalista kung ano ang detalye kaitong future development, hinapot na po yan sa Sainda. Alaga dai pong kasimbagan na malinaw. Dahil po sinabi kung anong pagkakagamitan kaitong future development except that statement na para po ngayon sa later on. Pero pambihira. Pig-expropriate po si Daga. Ang batas sa expropriation, ang gobyerno po baga national and local, especially local, may inaapod na delegated authority yan. Power of eminent domain. Ang iba pa kayan si power of taxation and police power, si pantulo, eminent domain. Expropriation. Sa expropriation, ang reglamento iyo na dapat malinaw, specific, anong public use or purpose ang paggagamitan. You cannot just simply take private property without showing kung saan siya gagamiton. And dapat for public use or purpose. May duwang stages po ang expropriation. Number 1, determination of propriety of the exercise of the power of eminent domain. Tama ba si exercise? For public use or purpose ba? As in, sa punto pong ini, binalikan itong expropriation ordinance. Ordinance authorizing the governor of Camarines Sur to initiate, to acquire and later on initiate expropriation cases. Kunda magtugot. Nakalista po duman kung anong mga pagkakagaramitan. Mayo duman ang golf course. Pero ngunyan, sinasabi na sa Satuya na itong pig-expropriate gagamiton para sa golf course. Na questionably po kung public use or purpose po yan. Si isa'y nagagaramit po. Si isa'y nagkakarawat sa golf course. Pipira man lang po yan. Si barkadahan man lang po ninda. Diba? As in si ibang mga kabistong mga mayayaman. Mayo pa sa istorya kan mga local government units using this delegated authority of eminent domain to construct, establish golf course. Mayo pa po kaya. And ito po nga yan, nailing po baga dyan sa screen. Si mga projects, mall and terminal, BPO, commercial building, fast foods, drive-thru. Yan. Naghapot din po kita kayan. Ano ang plano digdi? Ipapabakal ba si Daga? Papaarkilahan ini? Ang sabi, mapatugdok po ang Kapitolyo, pero papaarkilahan. Gurano niya ako si Arkila, dai po na simbag an sa tuyang kahaputan. Sa masunod, mahapot na naman po kita kung igwa pang public hearing. Kung ipapaarkila, gurano an paarkila po kayan. So yan, nailing po. Golf course, item number 8, 54.2343 hectares. Iyo ang pinakadakula. Si item number 16, for future development, 134 hectares, 6,352
square meters. 134.6352 hectares. For future development, may man nakalista sa IRAROM kung ano itong tinutukoy na future development. Bako pong arog kayan pag abot sa expropriation. Lalong-lalo na, tapag poon, kontra si mga parauma, alagad dahil ngaya sige, dahil ngaya gagamiton for public use or purpose, mayo na ngaya kaming magiginibo, pero bayadan ngaya kami kan tamang presyo. Alagad ang gusto kan Kapitolyo po, 22 pesos per square meter. Samantalang ang desisyon kan husgado, 567 pesos per square meter. Pinahali na. Dahil na nakakapag-uma, lampas ng sarong taon. Iyo po bagani ang sinabi ni Mr. Otilla. Lampas ng sarong taon na dahil nakakapag-uma. Lampas ng sarong taon na mayong napagkukuanan nin pagbuhay ang pamilya kan lampas 60 na mga farmer beneficiaries na mga parauma. Si mga pamilya na naka-star po duman. Ang tinutukoy ta po si direktang apektado, si mga may sadirikan daga. Igwa po kayang sarong grupo na bako man, kumbaga, bako man mga may sadirikan daga, bako man mga farmer beneficiaries. Si iba po nga ni, bako man duman mismo sa dagang ito, pero yaraon. Sa madaling sabi, bako man ito ang direktamenting apektado. Ang direktamenting apektado, iyon na po ining mga farmer beneficiaries na in their own right are also lot owners. Sila si mga may sadirikan daga. O iyon na po yan. Yan may mga statement shared. So, ini po sinaging disclosure, sinadiscoverita during the public scoping, kada dakulang portion kan daga. Kung i-compute po nindo, 54 hectares plus 134, that is 184 hectares. 184 hectares. O di, sobra ka ito kung gusto nila ipadagos si proyekto para sa mga nakalistang project, ipadagos. Kaya lang, golf course, para po sa sakuya, bako liyan for public use or purpose. 134 hectares, day aram, day madina kung saan gagamiton. Pero for the meantime, day na nakakauma si mga parauma. Mayo nang napagkukuanan nin pagkakan po ninda. Makahirak po baga. Di ba? Garo bako pong makatao ang trato po sa inyo. So yan, public scoping. Sa kuya po mga kadistrito, iyan po si mga pangyayari kan mga nakaaging 2 semana. So ay duman sa nangyari po sa Kongreso. Kung may kaputan, ang sa tuya po mga amigo sa media, sige po. Sir, public scoping kasi ang mainit po ngunyan. Dahil sa nahihiling na po ng mga problematic ito yung plano kan Kapitolyo, ikaw bang pwedeng mahanap na legal basis na ma-review o kaya mapastop mo na ining proyekto, urog na itong pigtutuyaw tang golf course project? Okay. Arong kayo ining proyekto, dahil pwedeng magpuon without environmental impact assessment. Inisipig point out kan saro sa mga farmer beneficiaries, itong saro sa mga nagtaramduman. O ni baga ngaya si proseso. Iyon ngaya si proseso. Iliyon ngaya nido si proseso. Pero ngaya, itinugdok na si iconic building, tinahuban na, nagdumping na, dahil na nakakauma, and yet, yaon pa lang ngaya kita digdi. Si implementation, yaon na ngaya digdi. So, may mga nilaktawan. At any rate, may yaon manggiraray si public scoping para sa ibang mga proyekto, si ibang component kan kabilugan kan proyekto. Given that discovery na gagamiton para sa golf course na si 134 day paaram kung saan gagamiton, anong paggagamitan kayan.
sa hiling ko, it will be within the rights of the farmer beneficiaries to question the rationally kay itong nainot ng naging decision kan Regional Trial Court. Pwedeng pawarang bisa si expropriation dahil si purpose for which the ordinance on the basis of which the decision was rendered, ito sinangyayari. Ayo. Kaya lang, ang dapat na mag-take action po kayan si mga farmer beneficiaries. Lilinawan ko lang, dahil ko man po bigko kontra si pag-asenso na minamaot kan kada saro. And even that project. Pero, tandaan ta po, 214 hectares. Alagad, si 184, big question po ito. 54 hectares, golf course, 134 hectares for future development, na daiman aram kung ano. O di, kung igwang ipapadagos, itong natatada na area. So, pira po yan. 214 minus 184, pira lang po yan. 30 hectares. O di, ipadagos ninda si proyekto ninda duman sa 30 hektaryang daga. Sa 30 hektaryang daga, duman ninda gastusan, ipadagos ninda si pigpipresent ninda sa video na proyekto. Dahil po yan uulangon. Although itong mall nga ni, questionable pa din yan. Mapatugdo kang mall. Gobyerno ka, mapatugdo kang mall. Bako kang developer. Di ba? Itong dialysis, pwede pa ito. Di ba? Yaw na sa'yo itong ko yan, listahan. Terminal, pwede pa ito. Terminal. Pero itong mall, fast food, private po, bagayan. Ha? Pambihira. Tapos tutuyawan na naman kita pigkukontra. Ay mag-isip-isip man daw po kamo. Ha? Pero kung Jukov, pwede ba magkaiwan ng inquiry about sa mga lugar yung nangyayari? In native legislation? Pwede. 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 In order to limit, to set clearly, ano si limit kan power of eminent domain. Uy, tinawanan mo akong ideya. Mike Marfega. Tinawan mo akong ideya na mag-conducir nin inquiry in aid of legislation. Ayos mo ang kaisipan mo. Makagawad pala ini si Mike Marfega sa Barangay Santa Cruz, Naga City. Pero mahagad akong dispensa, da ita ka maiboboto. Bako kaya ako residente kan Santa Cruz. Pero kung residente ako kan Santa Cruz, iboboto ta ka. Sige. Salamat sa kahaputan, Donna, as in sa suggestion ni Kagawad Mike Marfega. Sige. Diba sa scooping, yan po naman ang Department of Agrarian Reform saka Department of Environment and Natural Resources. Anyan po duman, DNR, si Regional Director, si RD Jerry, saka si mga pag-iriba po niya. Tas indaman dapat ang nagpa-facilitate kan public scooping. Tas indaman si departamento as a whole, sinda si nag-i-issue ka itong environmental impact assessment. Sinda si nagre-recommend. Alagad mayo po duman ang DAR, Department of Agrarian Reform. Di naman po sa dahiling din ng kan DNR. Ano may naisip na sila po, nababagay talaga ito. Mayo man na conclusion na ginibo pa ang DNR. Okay.
Sa kagaro limited lang sinda duman sa pag-assess kan impact sa environment. And ano si mga measures na pwedeng gibo. So, naku lang bagay ito, sir. Dako lang bagay na ginibo po si public scooping dahil kadakol kitang na-discovery. Diba? Ang gamit sa equity. Magagamit. Sir, naman sa golf course, ano yan sir, mga kanina kulong perang galon ng tubig. Correct. Correct. Grabe po magkonsumo ng tubig ang golf course. Tubig na dapat ang nakikinabang ang mga tao. Tama-tama. Ordinaryong mga tao. Ikaw pa din yung El Nino. Oo. Pasaway talaga ining project na ini. Ining project ha. Ano po, Congressman, kung nakukuha ang LGU ng taxation halin po sa golf course po? Igwaman. Igwaman. Pero kaipuan mo kayang balansehon eh. Si interest kan publiko. Kadakol na involved na concern po digdi. Bako lang itong patungkol sa supply ng tubig, si food security issue, di ba? Imagine, prime, agricultural, irrigated, rice land. Magayon po ang ani po dyan. Sabi kan mga farmer beneficiaries. Sir, may lapses kaya mga maninigong ahensya na ano niyo, naka-move, naka-enod sa implementation. Mayo pa maning mga proper compliance. Data po aram ko ano si mga involved na agencies of the government in connection with the implementation of certain projects na ongoing ngunya. Bagay na kaipuan pang aramon o i-check. May ano ba, sir? May connection ba sa siguro ang pagdutulog din daw tourism. Kaya mga papupunta ko ng local custom here. Tawag local custom. Mga airport. Pambira. Pambira. Turismo. Nadidisganar nga ni magpasiring sa Naga asin Camarines Sur ang mga taga-ibang probinsya dahil kung ka ito 2 hours lang, yaon ka na, ngunyan, abuton ka 6 to 7 hours. Dahil ang biyahe mo bakong direkta sa Naga Airport, kundi maagi ka pang Bicol International Airport o kaya Clark International Airport. Grabe po ang pasakit. So may movement, sir, duman sa dating 1 point something. Itong accomplishment duman sa phase 1. I must admit that the other day, last Thursday, kaulay ko po si mga opisyales kan CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. So, mabarita po ako sa Indo later. Okay. Sir, naman sa dredging, hindi po sa sakop na distrito mo po, sir. Magapiragbanuhan po. Talagang kaipuanan magkaiwagatuntun. Halos gabos. Intero po sa distrito. Halos gabos. Kaipuhan in dredging tools. Oo. In fact, may pending request ang Calabanga, may pending request ang Bumbun, ibang barangay sa Kamaligan. Itong ongoing dredging, duman lang po ito sa barangay Suwa. Iba pang ibang mga barangay. Lalo na Naga, sir. Lalo na po ang Naga City. Maray ang Naga po, takadakol ng dredging tools na dinara po digdi ang Department of Public Works and Highways. Pero sa ibang mga banwaan, marayo. Nakapila po sinda. Si mga request nila nakapila. Duman, sir, sa pakiulay mo sa national government, ano po mangyari duman? Ang national government nilang mga tao o papabakalo na lang po si mga banwa? Ang mangyayari kayan, pag ibinali po sa Mino, kan DBM under LGSF, si mga local government units pwede na mag-request nin budget pambakal nin dredging tools. Ibababa si budget sa munisipyo. Halimbawa, Bombon. Halimbawa, Calabanga.
Pagyaon na itong sa Mino itong dredging tools na as one of those that can be requested, surat na si Mayor Philip Dumalasa, addressed to the Secretary of the Department of Budget and Management requesting for so much amount to be used for the procurement of identified or stated dredging tool. Pag igagrant yan, dapat tayaon sa Mino and then mapadara nin budget. Ida-download po yan, mabidding ang LGU. So, ang karahayan kayan, all year round, igwa kang gamit. Di ba? So, mayong rason para dai masimbagan, masolusyonan at least si siltation sa kada estero, sa kada creek, kada waterways. Dahil igwa kang equipment. Okay. So, hindi sa airport, reorientation, may kuya na ba? Positive na kasimbagan na ba si DOTR? Manunong naman sa request mo 2 billion a year pala Okay. ang budget na dapat kagama. Iyo po. Si Pakiulay ta at least 2 billion kada taon. So masusubukan ta yan for the year 2027. Base sa pakikipag-ulay ko kan Huwebes, igwang nakatagama for 2027 ang kaap within its authority. So much amount related sa kinakaipuhan na facility. So why kayan may initial ng 1.5 billion ang DOTR na for submission for inclusion sa National Expenditure Program, which will be submitted to the House of Representatives anytime from now na makumpleto, matapos. So hopefully, during the State of the Nation address, may isubmit na si NEP. O kaya, sometimes immediately thereafter, para mapuda naman si pag-uulay sa House kan magiging budget for next year to include ining budget para sa Naga Airport 2027, and then later on naman the next year 2028. Bakong 2 billion sa lambing tagama dyan yan. Pag bakong 2 billion, ang mangyayari? Depende kaya yan sa magiging patrabaho eh. Magtagama man dyan in 4 billion kung dahil man maipapatrabaho. Di ba? Remember, in 2016, nagtagama ni 972 million pesos. Pero anong nangyari duman sa kwarta? Ibinalik dahil man nagagamit. Di ba? So depende sa patrabaho. Okay, arog kayo ni. Tawanan ko na kamong sarong party kan information na nakaabot sa kuya. Minamauta na sana in 3 years time matapos na si runway. Tanganing ang mga commercial jets, Airbus, pwede na maghugpa. Magkakaigwa na kitang Naga Airport to Naiya na flight. Naiya to Naga, maibabalik na yan. So, ang pigiling ta is around 3 years. Kaya lang, mukhang imposible yan sa nangyayaring ganyan. 1.63% pa lang si Phase 1. Ano ang dahilan? Mayong embankment, mayong delivery, nakabantay ang sagip kalikasan, kan Kapitolyo. Oh. Nakabantay. So, may esfuerzo na dapat gibuhon. Phase 1, embankment lang po yan, gabos. Phase 2, another embankment. Ang magiging total kayan, I think, 1.6 or 1.7 kilometers. Kulang pa po yan. So, igawa pa, to complete itong 2.1, mas marangani kung 2.5 kilometers. So, another budget yan.
dapat si embankment matapos in 3 years time. Ano ang kasunod na kayan? Si pagsemento na. Kan runway. Aabotin yan pirang taon. At least 2 years. 2 years. So, we're looking at around 5 years. Mukhang alanganin si 3 years. Lalo nangunyan sa nangyayari sa patrabaho. Ang pinakamadaling paagi, magbago ng liderato sa Kapitolyo. Sa 2020, pero Tanggalon si Kalikasan. Ang ganun ang Pati yun talaga ni si DJ Makisig. Si mga istorya mo sa kuyan mo, programa, pati ako napapangak-ngak. Tanggalon ang sagip kalikasan. Okay? Sir, may pahabol from Miss Myra Revilla po. Bagong topic. Sabi niya, pahapon daw po reason day nadabo si 4PH pabahay ni PBBM. Tigi sa Balatas. Ay, ipinaliwanag ko na po yan. Ipinaliwanag ko na. Number 1, taang sahot kaya, may ibinabang kwarta. May ibinabang budget. May itinagamang budget. Saan man daw nakakuha ng ideya na may ibinabang budget? Mayo man po ibinabang budget. Ayun. So, that was supposedly 2023. Nagbago si Dalagan kan politika. Dahil naman ako ma-re-elect as mayor. So, dahil na po ito na napurso. Ang maasikaso na po ngunyan kan 4PS project ang presenting mayor kan Naga. And base po sa nababaritaan ko, ang pupunan itong yaon sa Lerma. Sa Lerma. So, lilinawan ko lang po, mayong ibinabang budget, mayong ginamit na budget po dyan. Kung igwaman na dapat ipadagos, as in magpadagos, si presenting administrasyon na po yan. As in nahiling ta na igwa sa Lerma. Dahil na po sa kuya pagparahanapon kan mga Baka na, may Villa Puerte, ang 4PH sa Balatas. Tabako naman ako mayor, Kanaga. Sindata, 40 taon na. Pwede yan, nahanapon sa inyo. Ano ba gaano? may tigpapapot po kayo si Sir Ed Ventura. Dapat po naman sa HUC proclamation ka. Malacanang. Okay. Just in case po na mga ipo po ang naganin na maging loan district, willing ka po na mag-give ng propuesto ng aning maging loan district ang naga. Okay. Ano man na pagmaawot na gibuhon loan district ang Naga, kaipuan mag-comply sa requirements. As in sa requirement na dapat makomplyan, population. 250,000. Ngunyan, nasa 210,000 pa lang kita. Sa madaling sabi, harayo pa bago makumplihan itong population requirement. Baad, abuton pa po yan nin pirang taon, 20 years? 15 to 20 years pa. Sa panahon na yan, bako na ako ang congressman. Tapos ano po nailing mo po na implications just in case na maging loan district ang naga? Okay. Pag naging loan district ang Naga, dako lang bagay dahil si naka-allocate na budget sa kada distrito, gagamiton mo lang sa laogan sa imong distrito. Bakong pareho ngunyan, third district, dapat nagagamit sa bako lang sa Naga, kundi siring man sa pito pang banwaan. So imagine kung loan district ang Naga, assuming na igwa katulos 2 billion, 3 billion, sa Naga lang yan. Di ba? Mas masisimbagan, as in mas mapapadali si pag-implementar nin mga programa, as in proyekto
na sa hiling ko mas marikas madaranin pag-asenso sa Naga. As in, siyempre, pagtaonin kinakaipuhan ng mga oportunidad sa mga namamanuan, sa mga tao. Ako permi ko pong ikinakabit si tao. Sa ano man na pag-asenso, dapat kaibanan ang tao. Okay po. Last na lang sa parte ko po, agadan ko po ay kanin na statement, dapat po digdi sa surunodan po na pagreklamo po ni ex-board member Carlo Batalya sa mga opisyalis po kang Kapitolyo. Apisar po na igwa pa po kita ning pigdalaban na legal action, particularmente para po duman sa mga paraoma sa site po na ginibuan kang kauma. Ako sa hiling ko, pag may nahihiling, bako lang si dating board member Carlo Batalya. Maski ibang tao po, pag may nahiling na illegal na ginibod dyan sa Kapitolyo, irregularity, kayo po ang magreklamo. Kayo po ang magreklamo. So, ako sinusuportahan ko po si Lakdang ni dating board member Carlo Batalya and si iba pa. Tanganing magturol-tol. Okay. Okay, ayos. So, ayan, so dyan po nagtatapos ang Satuyang Urulay Distrito. Salamat po sa gabos na nagsubaybay. Sa sunod po na kabtang, tibaad po Sabado. Mas maray siguro na bago ang aktual na pagpuon kan Urulay Distrito, may pasabi kita, may notice kita. Sasabayan sa Ayan. pilit. Tapos, bako lang dapat digdi sa opisina, darahon ta ang Urulay Distrito sa ibang mga lugar. o kaya duman sa anong suggestion mo? Golf course. Sige po, salamat sa gabos. Maray na pag-aaga po. Dapat na kaya.